Beyim. Hayırdır Dumrul? Deli Demir ve Halime Sultan. Ne olmuş onlara? Gümüştekin beyim. Onları sorgulamak için kafese almak istedi. Bırakın Devşar! Bırakın! Bırakın! Bırakın Devşar! Allah kahretsin. Bayan şimdi iyice çıldıracak. Hamza! Kardeş! Kardeş! Misin? Benim kardeş benim. Deli olan yeter kardeşim. Kardeş o ne ki? Söyleyemem. Haymanam verdi. Konya'ya götürürüm. Kardeş, bu Moğollar belli ki tuzak kurmuşlar sana. Bunlar senin peşini bırakmazlar. Sen gel benimle obaya dön. Hayma anayla konuşup yine gidersin. Ne dersin kardeş? Varım derim. Hey maşallah kardeşim. Ula, bu Moğollar da pek yaman dövüşür be kardeş. Bunları biç bitmiyor. Obam nasıldır kardeş? İyi midir obam? Niye ki ne kardeş? Ertuğrul Bey'im sürgündür. Ertuğrul Bey'im. Ertuğrul Bey'imi kim sürgün eder kardeş? Yolda anlatırım. Anlat kardeş. Ertuğrul Bey'i. Anlat kardeş.